Цард зынаргъ ӕмӕ рӕсугъд уӕд вӕййы, кӕд ӕмӕ йӕм кӕсай уарзон цӕстӕй. Йӕ сӕрыл тох кӕнын фӕразай, цыфӕнды зындзинӕдтӕй рахизынмӕ дӕр тырнай, цы бирӕ хорздзинӕдтӕ дзы ис, уыдон уынай ӕмӕ ӕнкъарай. Цард дӕм ӕнӕмӕнг йӕ мидбылты худдзӕн. Хорзӕх фӕллой куы арай, дӕ къуымты бӕркад азӕй-азмӕ фылдӕр куы кӕна. Сӕ цардӕн ахӕм уаг раджы равзӕрстой Цхинвалы районы Ходы хъӕуы цӕрджытӕ Бекъойты ӕфсымӕртӕ Игорь ӕмӕ Леуан. Дыууӕ ӕфсымӕры дӕр сӕ хо Ирӕимӕ царды уадтымыгътӕ хостой. Уӕлдайдӕр та цард куы схӕццӕ, адӕм кӕрӕдзи ныхмӕ куы систы ӕмӕ ныл гуырдзиаг адӕм куы рахӕтыдысты, уӕд. Кӕд стыр хъизӕмӕрттӕ баййӕфтой, уӕддӕр сын сӕ аудаг фӕлмӕн зӕрдӕмӕ ницы бар бадардтой. Кӕд уыцы зындзинӕдтӕ сӕ удмӕ ӕввахс истой, уӕддӕр. Уый нӕ, фӕлӕ сӕхи хъуыддаг дӕр ныууадздзысты ӕмӕ дӕ тыхсты дӕ фарсмӕ балӕудзысты. Гуры цардысты Игорь ӕмӕ Леуан сӕ ныййарджытимӕ. Гуыргӕ ӕмӕ хъомыл дӕр уӕм кодтой. Ӕвзӕр нӕ цардысты, аразджытӕ сты ӕмӕ ӕдзух куысты сӕр лӕуд уыдысты. Нӕ корпусы бирӕ ирӕттӕ сӕрди, тынг бирӕ. Мӕ мах уӕнгӕ куы хъазыдыстӕм, уӕддӕр иууылдӕр ирон ныхас кодтам сывӕллӕттӕ. Хӕдзары дӕр иуыл иронау ныхас кодтам. Иуылдӕр нӕм ссыди, нӕ сӕрды иронау ницы зыди. Гуырдзиагау ӕрмӕст скъолаймӕ афтӕдтийӕ. Ирон, ирон ӕвзаг мӕ фыд гуырдзиагау нӕдӕр зыдта. Афтӕ тынг ӕвзӕр зыдта. Фӕлӕ ӕрбалӕууыдысты нӕуӕдзӕм азтӕ ӕмӕ райдыдтой сӕ хъизӕмӕрттӕ. Хӕдзармӕ сӕм цӕуын райдыдтой гуырдзиаг ӕнӕформалтӕ. Ӕртхъирӕн сӕм кодтой. Хӕдзӕрттӕй дӕр-иу лӕппутӕ кодтой мӕ сӕ дӕлӕ тъори, тъор ахӕм лӕхи мӕ тъоры донмӕ сӕ уым аппӕрстой лӕппутӕ мӕ безвестиджы бирӕ сӕфти нӕ ирон лӕппутӕй. Мӕ стӕй мӕ мад афтӕ сыстут мӕ дам ашыт дӕр дам исты фыдбылыз дам бахауджысты дам мах дӕр. Хӕдзармӕ нӕм цыдысты мигӕнӕнтимӕ тыхсын нӕ кодтой, тӕрсын нӕ кодтой. Цы уӕ домдтой? Цы мӕ домдтой, сымах дам Чъребамӕ хос ӕрвитут, хсадам сусӕг ирӕттӕ тымбыл кӕнут. Мӕ ахӕм мысыдысты нал меттӕ хабӕрттӕ. Уавӕр уӕззауӕй-уӕззаудӕр кодта. Ирӕтты хӕдзӕрттӕм лӕбурдтой, сӕ фӕллӕйттӕ сын ластой, мардтой сӕ. Мам-иу тъекъе хстытӕй куы дивӕд, усе ӕвзӕр рӕстӕг куы дивӕд, нӕхи лӕппутӕй гуырдзиӕгтӕ искӕй комардтой. Уӕд-иу гуырдзиаг мӕрдтӕ нылластой мӕ ам агуырдтой ирӕттӕ ӕвӕлӕй саргӕвстой. Нӕхи йедты. Мӕ хатт сыппар гуырдзиаг амардтой мӕ ӕртӕ ирон ӕрцахстой мӕ сыппӕрӕм сӕ хъӕбры ӕвӕлӕ ӕргӕвдтой ирӕтты гуырдзиӕгты вӕл. Мӕ сыппӕрӕм мӕ фыд куы рачахсиккой. Мӕ сӕм баххуыс кодта, мӕ фӕсай кодта дыууӕ машинӕйы дам уыдысты мӕ мӕ фыд сӕм зӕрдӕйӕн мысгӕ сӕ нӕ кӕнын. Мӕ машинӕ, дам, разӕй чи у, уый, дам, баурӕдта мӕ, дам, мӕм уырдыгӕй хъӕр кӕны, ӕвзӕлӕг, дам, аппарут, дам, ӕддӕмӕ. Мӕ, дам, ӕрдӕг фӕндагӕй раппӕрстой. Ӕвӕццӕгӕн ӕй зонгӕ йын уыди. Нӕ, мах ныццӕуӕм кӕм Гуырдзыстон уым сӕрдыстӕм. Мӕ уым нӕ сыхаг лӕг мыггаг нал хъуыды кӕны. Уыцы лӕг рацахстой мӕ акодтой мӕ ӕргӕвстой уыцы сыппӕрӕм сӕвӕлӕ. Афтӕ ӕрцыдтой. Фӕлӕ ирын мӕ фыдӕн цы баххуыс кодта, мӕ сӕмӕ раппӕрстой рдӕг фӕндаг ӕви нӕ зонын. Ӕвӕвсы тастӕйттӕ нӕ низджӕнивӕд не ртӕй алцыдӕр мӕ фӕхъуыди. Фӕндӕгтӕ Цхинвалмӕ ӕрӕхгӕдтой. Ӕфсымӕрты ныййарджыты уый сагъӕсы ныппӕрста. Загътой сын, цӕмӕй сыстой ӕмӕ исты хуызты ацӕуой Цхинвалмӕ. Мӕ мӕнӕн хъуыдис сӕзазы девӕдмӕ. Дӕ хо, дам, опасный дам, дӕ хойӕн, дам, ма сразнаг кӕной. Мӕ мах сыстадыстӕм мӕ Тбилисмӕ ныццыдыстӕм, ардыгӕй ӕхгӕд уыди фӕндӕгтӕ. Мӕ Тбилисӕй сбадтыстӕм ӕмӕ Бакумӕ ныццыдыстӕм. Мӕ хоимӕ. Ме фсымӕр уым баззади зӕрӕдты цур. Мӕ Бакуйӕ стыр сбадтыстӕм поездыл, ивӕд Москвайы поезд цыди Баку-Москвамӕ, Беслӕны уӕлтӕрсыди ивӕд Беслӕныл. Мӕ Беслӕны ӕрхызтыстӕм ӕмӕ мӕ фыдыфсымӕр сырди Беслӕны. Мӕ уым ӕрбынат кодтам, мӕ уым стӕй кусын райдыдтон, уым сӕрдыстӕм мӕ хоимӕ. Стӕй бацагуырдтой, кӕддӕр сӕ фыд кӕцӕй ацыдис Гурмӕ, уыцы фыдӕлты уӕзӕг Ходы хъӕу. Уыдон бӕргӕ раирвӕзтысты знӕгты гъатыр къухтӕй, фӕлӕ Игоры зӕрдӕ ӕхсайдта йӕ ныййарджытӕм, йе фсымӕрмӕ. Тынг уӕззау уавӕры бахаудтой. Мӕ фыдмӕ, мӕ мадмӕ мӕ зӕрдӕ ӕхсайдта ме фсымӕрмӕ. Стӕй куы нӕуал уыди гӕнӕн, уыдон дӕр Мӕ мад ӕрбацыди, ам уырыссӕгты войниты баххуырста, сын стыр машинӕйыл акодта сӕ мигӕнӕнтимӕ куыд ӕмбӕлы ӕмӕ ныццыдысты, цыма гӕнӕн уыди, афтӕ уӕлӕнгай хуыссӕнтӕ цыдӕртӕ сӕвгӕдтой ӕмӕ стӕй уыцы войнитимӕ афтӕ раивӕрзтысты. Хӕдзар дӕр афтӕ баззади, афтӕ куы зӕгъӕм, дзӕгъӕл фӕсинӕ хӕдзар. Мӕ фыд цӕрӕнбонтӕ фӕкуыста, хӕдзар райста. Афтӕ нӕфтиаг фӕци уыцы хӕдзар. Стӕй фӕстӕ афтӕ уым сордыстӕм. Адӕймаг йӕхӕдӕг у йӕ цардаразӕг. Зын уыд ногӕй цард аразын. Фӕлӕ хъӕууон цард ноджы цымыдисондӕр у, дӕхицӕн дзы уавӕртӕ куы аразай, уӕд. Дӕ цард адӕймаг йӕхӕдӕг хъуамӕ сараза условия дӕр. Мӕнӕн ду отопление мени хӕдзары сугӕй у, фӕлӕ газ нӕм нӕй мӕ алчидӕр мӕни условия, алы условия дӕр мӕни ваннӕйӕ, хъарм дон, тӕвд дон иуӕлдӕр мӕни алчидӕр. Так что ӕз строитель дӕн мӕ ӕз бирӕ рӕтты куыстон сӕ Чъребоймӕ. Чъребойы сын ахӕм условиятӕ нӕй, мӕнӕн сӕ хуызӕн условиятӕй. Мӕ горӕт дӕр 10 минутмӕ Чъребомӕ куыстмӕ лӕг ниччӕвын байдайы. Царзӕй уӕлӕ бонмӕ куыд ссӕуай, уыцы рӕстӕгмӕ ӕз дӕр вӕййын Чъребойы. Фос кодтой, дарынц мыды къӕртатӕ дӕр. Хъӕуы куы сӕрай, карк дӕр хъуамӕ дарай. Иу 70-80 мӕн кӕрчытӕй мӕ куы сӕрай хъӕуӕт исты хъуамӕ уа. Мӕ дӕр уӕд сӕмӕ сӕр схъӕуы горӕты сӕр. Иры фӕззӕг у. Ӕмӕ сӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнын Бацӕттӕ хъӕуы. кӕнын, папӕрх сӕ кодтон, дыууӕ хатт сын хос радтон низы ныхмӕ. Майрӕн зымӕгы фӕстӕ уалдзӕджы дӕр та дыууӕ хатт хъӕуы пырх кӕнын. Ӕмӕ та сӕ низтӕ фесафӕм. Дӕргӕнджын, тынг рынчын кӕнынц. Раздӕр, чи зоны, афтӕ дӕр афтӕ тыхджын нӕ аид кодтой, фӕлӕ ацы рӕстӕджы, фӕстаг рӕстӕджы тынг рынчын кӕнынц ӕмӕ бирӕ аскъуыйы. Ӕрмӕст мӕнӕн, фӕлӕ алчидӕр афтӕ хъаст кӕны. Эрмин иуылдӕр алчидӕр мӕм и душӕн дӕр мӕм и мӕнӕ Сантели душӕн дӕр мӕм и душӕн дӕр мӕм и алчидӕр мӕм и сӕмбӕлы кӕрта едмӕ мӕ хъуыддаг алчидӕр мӕн ис. Ӕмӕ куыд ын ис мигӕнӕн, уӕд ӕнцондӕр у хъуыддаг архайын. Никӕмӕ не нхъӕлмӕ кӕсыс, никӕмӕ нӕ лӕгъстӕ кӕныс, ӕри мын мигӕнӕн, ӕри мын. Медӕн дӕр дарынч, фыдӕбон кӕнынч, уӕдӕ мед, уӕдӕ сӕнӕфсир, куы кӕсай салбарс, уӕд зӕгъгӕ мӕнӕ ай стыр дача у сыдӕр. Мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ ухзӕм куысти чи кӕны, уыдон куыд кусын чаптӕ, фыдӕбон кӕнынч дыууӕ ӕфсымӕр дӕр, тынг. Хъӕуӕн сӕхицӕн цы аразынч, уый хоразынч, фӕлӕ хъӕуӕн дӕр ӕххуыс кӕнынч. Башӕвынч, кӕмӕн цы аразинаг вӕййы, споркъала, кӕмӕн дурӕй амаинаг. Алкӕ йӕ куыст ныууадзы хӕдзары. Игорь мӕ башӕ мӕудонӕн кусы. Оптадон мын мазӕгъӕт мӕнӕ зоны мӕ йӕхи сайы, мӕ мӕм нӕ кӕсы. Фыдӕбон кодтой тынг. Сӕ дӕр уыди тынг кусаг адӕймаг, тынг. Ирен цы хо дӕр афтӕ, хо мӕнӕ фабрикӕйы кусы, бригадир у, рагӕй йӕ бакӕндӕй фӕстӕмӕ ахӕм кусы, фыдӕбон кӕнынч. Мӕ беженецтӕм гӕсгӕ ахӕм фыдӕбонмӕ шорт чи сарӕзта, уый зынӕй расӕуы ахӕм хъуыддаг. Ничи сарӕзтджын афтӕ. Уыдон лыгъдӕлтӕй уӕвгӕ куыд сарӕзтой, уым сӕ хӕдзӕрттӕ ныууагътой, ралыгъдысты хам, хам кӕйас хӕдзар сарӕзтой, дыууӕ этажианы хӕдзар. Мӕ фыдӕбон кӕнынч, сӕрынчы йедцӕм кӕны, шортцӕм худы, мӕн афтӕ куыд зӕгъынч, йӕхи къахӕй сӕм сӕвы, мӕ уый сӕ фыдӕбонӕй сӕвы. Сӕ фыдӕбон куы нӕ уаид, уӕд шорт афтӕмӕй нӕ сӕвы. Мӕ сӕ фыдӕбон у тынг фидар. Хъӕуы куы цӕрай, уӕд хъуамӕ фӕллой дӕр дарай. Уӕдӕ цы, зӕгъы Игорь. Фӕлӕ уӕддӕр бирӕтӕ сӕ хъӕутӕй лидзынц, уадзынц сӕ уӕзгуытӕ. Еныр сӕ цуры Коцты бинонтӕ хӕдзар аразынвӕнд кӕнынц ӕмӕ Игоры цинӕн кӕрон дӕр нӕй. Хорз сыхаг, дам, хионӕй ӕввахсдӕр у. Ме фсымӕр дӕр строитель мӕхӕдӕг дӕр мӕн иуылдӕр сӕ фылдӕр се мбис хӕдзары мах хъуамӕ саразӕм, афтӕ рауайджы мӕнмӕ гӕсгӕ. Афтӕ нын дзуры, сымах, дам, нӕ саразут. Ме фсымӕр Къришат аразы, дзаумайгӕ кӕнын, сӕрдгӕ кӕнын, электричество дӕр аразы ме фсымӕр. Алчидӕр зонӕм. Мӕ ис хорз рон, мӕ тӕккӕ сыхаг мӕн уыдженис молодой ус мӕлӕг, мӕ сахъхъӕн лӕппу, мӕ лӕппу. Мӕ сыхагӕй хуыздӕр си. Исты куы аразай, уӕд фӕзуджы ӕмӕ нуазын дӕр дӕм куы хъӕуы, уӕд фӕйнӕстӕгӕн кӕмӕ нӕ къуыртт кӕна, уый дӕр хъӕуы. Раст зӕгъы Игорь. Цалынмӕ дӕм дӕхион хӕццӕ кӕна, уӕдмӕ дӕ сыхаг дӕ фарсмӕ рбалӕудзӕн. Мад мӕ фыд нал сты, фӕлӕ адон Хуыцау сӕ бирӕ фӕцӕрын кӕнӕд. Кусӕг адӕм сты, нӕзиуӕг сты, алкӕмӕн дӕр сӕ къух фӕдаргъ кӕнынц, куыд сӕ бон у, афтӕ. Тынг хорз цӕрынц сыхӕгтимӕ. Сӕвзӕрӕй ницы зонын, цӕмӕфӕнды сӕм бахатон, нӕ никуы нӕ зӕгъынц. Бирӕ зындзинӕдты сӕрты рахызтысты Игорь ӕмӕ Леуан, фӕлӕ сфӕрӕзтой. Ӕмӕ та ногӕй ныфсимӕ кӕсынц сӕ фидӕнмӕ. Царды амӕлттӕ кӕнынц. Фӕфыдӕбон кодта жуарыл. Уый ас бӕрзонд жуар саразай мӕм схизай, уый гыццыл хъуыддаг нӕу. Уый стыр хъуыддаг. Игорь куыд бакуыста, фӕфыдӕбон кодта. Хосгӕнӕг ын уӕд жуар афтӕ ничи. Кусӕг адӕм сты, раппӕлинаг сты, ирын хъӕуы дӕр бабаца чи зыдта даже. Курыцӕм шалдар ӕрбыстӕр бакодтой, рашыд мӕнӕ фӕстӕмӕ хӕдзӕрттӕ, нашыдысты. Махтам фӕнды, махтам нӕ там райгуырдысты, сӕ фыд уым райгуырди, уым схъомыл и. Стӕй ашыди, уый же ашыди уырдӕм, Гурмӕ мӕгуыр. Ашыди, куыстой, хорз куыстой, ну, сӕрд сӕхи фӕндиаг сыди. О, сфӕрӕзтой царды зындзинӕдтӕн Бекъойты ӕфсымӕртӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕйраг уый нӕу. Сӕйраг у, сӕ зӕрдӕ адӕммӕ цы хъармдзинад цӕуы, уый. Ӕмӕ сын сӕ цард рӕсугъдгӕнӕг дӕр сӕйраджыдӕр уый у. Ахӕм адӕм сты, иннӕ сӕ бабушка олды зӕгъун, тасин, тасойтӕ уыди сӕ бабушка. Мӕ уый уыди кӕрдзындӕттаг. Хоп тохысти сывӕллӕттӕм, сӕ фыдмӕ, сӕ фыды фсымӕртӕм. Кӕрдзындӕттаг фӕстаг къӕбӕр сӕм куы уӕддӕр оптӕ нӕ зӕгъдзысты мӕхицӕн ныууазун. Хъуамӕ фӕзурой искӕмӕ, се мбӕлттӕм, адӕммӕ, хӕстӕджытӕм. Уыдонмӕ сӕ цадӕр вӕййы, куы зонис, исты йеддӕм куы вӕййы бӕрӕгбон. Цалдӕр хатты сарӕзтой йӕ мадӕн юбилей. Чындӕхсӕви адӕм сӕм уыдис. Кӕрдзындӕттаг сты, турне скодтой, се рдӕг сӕхицӕн ныууадзын, чидӕрдӕг ӕддӕмӕ дӕтфӕвӕййӕфтӕ, асӕвӕддӕмӕ. Хъӕуы сӕрак комады змӕлджытӕ куы уӕд значит хъӕу удгос у. Мӕ сай мӕ нӕ хъӕуы лӕппутӕ змӕлджытӕй гыццыл стырдӕр хауи хуыцау зӕгъы.